Si, bon, awe mas cu un honor e ta pa nos na RBC, cu ta bisa semper e cas di Aruba Little League, pa honra nan. Mi ta kere e regalo ta lo minimo cu nos por a haci pa e trabou tremendo cu nan a haci na Williamsport y mi ta kere nan a desplega, mi ta kere na un manera excepcional y grandi e deporte di baseball y asina hiba Aruba su nomber mas grandi. Apesar cu nan un abou di e uniform di Caribe, Mayoria e hende tòg ta sa ku nan ta di Aruba i fanatikadanan rubiano ku a bai, pero tambe hasta fanatikadanan merikano ku ta famia di Aruba di un manera òf otro a bin Aruba hopi aña a sali pa duna nan e te kere e support ku nan ta tin mester pa por a hunga den un pais ku ta nobo pa nan hopi bia. Den ful un otro ambiente, riba un ful un otro nivel y pa nan sigur un experiencia cu mi ta sigur cu nan no por lubida. Dus awe na e cas di RBC, cas di Aruba Little League mi kimen na RBC nos a nos a dicidi di invita nan, duna nan un regalito chikito y a tambe mustra nan e aprecio cu nos tin pa nan pa e trabou cu nan a haci. Bueno, mi ta kere bon tardi. First of all, mi ta gradecido pa ta aki nan e invitacion di RBC. Pa nos un honor semper pa carga RBC riba nos pecho manera nan ta bisa hunto cu e bandera di Aruba. Agradecido awe cu nan a invita nos pa pasa un momento ameno manera ta bisa cu celebrando un rato e temporada di Little League 2024 cu a hiba nos te Williamsport despues hopi aña y ta algo cu mi ta kere sigur sigur nos tur ta contento cune y ta celebre. Mi ta kere nos por wak bek riba un tremendo temporada di Little League 2024 e ta caba cu Williamsport pero mi ta kere ta cuminsa cu un bon season. Mi ta kere campeonato temporada cana bon cerca nos na Liga Central mi ta kere nos a cana un bon temporada hopi wega a tuma lugar na cas di nos mesun teamnan organisacionnan el a cana smooth y mi ta kere na final di dia nos a forma seleccion y nos a haci un bon bataya kinan ki otro liganan e djey gana e pase pa bay Corsou y nos por bek mi ta kere hopi ans pone hopi atencion riba e weganan na mundial ami ta keda semper con excitement pa weganan na Corsou. Bo ta wega nan di hopi tenshon tambe, emoshonal sa di bai guera ku timnan bon den Karibe, bin bek atras gana Kòrsou den semifinal i bai final gana San Domingo. Algo ku ta ora bin bek pasobra ta wega ni bek di nobo un tiki mas konsentrá i ta duna nos un bon memoria tambe di e Caribbean Series 2024 i despues riba nos mundial. Algo ku mi ta kere esaki nan te awe bo wana ainda nan ta hype pasobra ku ta na Williamsport nan ta i topa nan na training bek di team i nan kabes ta yen yen di Williamsport e ta keda algo ku mi ta keda bisa kada bia bo no por splika. E ta un experiencia asina bunita, asina grandi, y mi ta kere mucho nan ta un experiencia den mundo di baseball tambe riba un nivel asina alto, pa siña nan ta un deportista mas committed, bo sa, entrega na deporte y pa pushi pa pa por keda kla. Dus all in all contento, wak bek riba un stap cu mi ta kere nos mester mantene pa futuro, pa nos por sigui ta presente na e campeonatonan mundial. Si, mucho nan a caba un regalo y nan, Pierre mester bisa nan caba esnan cu ta gusta playstation cu tur eseynan, mi mucha ta happy happy. Ta smile mari para cu tin un regalo di Bull Chance, ta sigur sigur cu ta un algo cu nan gusta, pasobra mucha hende hoy en dia ta gusta electronics cu playstations cu cosas, a nan ta super happy cu y nos tambe sigur cu e regalo cu nos a haya, danki na nan di curason y mi ta sigur cu nos lo sigui traha duro pa por representa Aruba y sowiso nos sponsor RBC cu tur cu tin.